Iyi ni BBC gahuza miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19 na 31 ku mirongo ya FM mu biyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha imwe n'igice z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Chancellor Abimana. Umwiriwe mwese bakunzi ba BBC gahuza miryango, turi kuwa mbere itariki 17 ukwezi no kumunani mu mwaka wa 2026. Mu ncamake y'amakuru tugiye kubashikiriza mu Rwanda, amategeko avuga iki ku kwerekana ku mugaragaro abantu bafashwe mu gihe baba bacikiye kwa gusa ko boba barakoze ivyaha. Wenda ubwo ruri kumwerekana rero maravuga ibintu ibyonde rwavonye mu maperereza barimo barabivugaho, wenda yakagira uburenganzira bwo kugira icyo yisobanura kuri cya kintu kandi nabwo n'uburenganzira bwe, ariko ubwitangazamakuru rijyana uruhande rumwe ry'ibyo yatangajweho n'uruhande rwamufashe cyangwa se ruri kumukurikirana. Umuge muri Zambia barindiriye ibyavuye mu matora, umwe mu bakandida batavuga rumwe n'ubutegetsi yahakanye ivyo leta imwagiriza ko yagiye mu mugambi wo gutera igihugu hakoreshejwe bigwanisha. Nayo mu makungu, intumwa ya President Donald Trump yabonanye n'umushikiranganje wa mbere wa Israel, ariko nta ntambwe yatewe ku mahoro muri Gaza. Mu yandi makuru, mu mikino Arsenal yatanze ubutumwa bukomeye ipfunyikira Manchester City, umukino ubimburira championa y'Ubwongereza. Amakuru agezweho ntabacike gendi Yves Bucyana. Aya makuru ahagarariwe nane Marine we mwiza. Ariko idonido ni nyuma y'amakuru avuga hirya no hino ku isi dushikirizwa na Prime Ndikumagenge. Intumwa ya President Trump mu buseruka bwo hagati Jared Kushner yagiranye ibiganiro by'amasaha menshi n'umushikiranganje wa mbere wa Israel Benjamin Netanyahu, ariko bisa nuko atantambwe yatewe kubijanye n'amahoro muri Gaza. Ariko ibiro bya Netanyahu byavuze yuko ibiganiro byashika mu mizi kandi byubaka. Abategetsi ba Israel bavuze yuko aba bagabo babiri bumvikanye ko atagusubira kubaka Gaza kuzohaba Hamas itabanje kwakwa ibigwanisho byose, kandi ko igisikare ca Israel kishobora kubandanya kwica uwo cagambiriye. Na kimwe muri ivyo kiremerwa na Hamas. Umugambi ukomeye mu itavuga rumwe na leta muri Zambia wiyamirije ivyo wagirizwa na leta ko we n'abanywanyi ba NRPUP bagize uruhara mu gutegura umugumuko mu gihe c'amatora yo mu ndwi iheze. Brian Mondubile yabwiye BBC yuko ibivugwa ko hari bigwanisho vyafashwe igihe urugo rwiwe rwakorwa ko umukwabu ari irementanya gusa. Those are total fabrications, and it's unfortunate that ibyo ni bihimbano byeruye kandi birababaje kubona abayobozi muri leta bajya imbere y'imbaga bakavuga ibinyoma nk'ibi. Nta kuri na busa kuri mu byo bavuga. Iyo haza kuba hari ukuri kubirimo kuri uwo wa gatanu nyine ubwo bateraga urugo rwanjye, imbuga nkoranyambaga zose zari kuba zitangaza ayo makuru agezweho. I want to put it very clear on record. Ndagira ngo mbivugira habona, nta mutwe n'umwe witwaje intwaro wari iwanjye, nta munyamahanga wari iwanjye, twese twari abanyazambiya, abantu bubashywe kandi bazwi, hiyongereyeho abashinzwe umutekano wacu. In addition to our security detail. Mondubile yanavuze kandi ko abajeje umutekano bagerageje kumwica muri ico gihe c'umukwabu, aho barashe amasasu bamutumbereza. Umugambwe NRPUP imbere yaho wari wemeje yuko benshi mu banywanyi babo bafashwe. Mu gihe inusu y'amajwi amaze guharurwa, ibimaze kuva mu matora vyavuba vyerekana yuko President Hakainde Hichilema ari imbere ku majwi arenga 50%. Mondubile imbere yaho yari yavuze yuko yatsinze, anavuga yuko habaye utunenge mu matora ivyo abategetsi bahakana. Aya n'amakuru ya BBC. Sentare ntanyuzwa ya leta zunze ubumwe za Amerika ku nshuro ya kabiri yanse ibisabwa na President Trump ko yokumviriza urubanza yunguruje ku ngingo yahaye ukuri E. Jean Carroll, uwo yahoze ari umwanditsi mu kinyamakuru yagenewe miliyoni 5 z'amadolari
abashashe mu rubanza bamaze gusanga Trump akwiye kwishura iburagizwa rishingiye ku gitsina hamwe no kwambika iceyi. Mu kwezi kwa gatandatu niho sentare yari yanse ubwa mbere urwo rubanza rwo kunguruza. Sentare nkuru iracariko irihweza urundi rubanza Trump yunguruje ku yindi ngingo yahaye Madame Carol miliyoni 83 z'amadolari inyuma yo gusanga umukuru w'igihugu yagirwa n'icaha cyo gucafuza izina ryiwe. Ubwato butwara imizigo bivugwa yuko bwafashwe mu mazi uvuye ku nkengera za Somalia. Ikigo cy'Ubwongereza cy'umutekano c'ingendo zo mu mazi cavuze yuko ubwo bwato bwinjiwemwo n'abantu 8 bafise ibigwanisho baca abaribo bategeka ubwo bwato. Ubundi bwato muri ako karere bwahawe inama yo kwiyubara kandi nta kintu giteye amakenga buramenyesha. Inyuruzwa ry'ubwato vyasa n'ivyari vyaribagiwe mu mazi yo ku nkengera za Somalia, ariko muri imyaka ya vuba yongeye kwaduka. Imyimenyerezo ya gisirikare ya buri mwaka hagati ya Korea y'Epfo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika iriko iraba nubwo atawuzi kazoza kayo ku butegetsi bwa Trump. Trump yavuze yuko iyo myiyerekano itwara uburyo bwinshi kandi isomborosa, acavuga yuko izogabanurwa. Ivyo vyaneguwe nabo batavuga rumwe muri politike. Umukenguza amateka w'umudemokrate Mark Kelly yahoze ari ntwazangabo mu gisirikare kigwanira mu mazi yise ivyavuzwe n'umukuru w'igihugu kutabona kure, acagabisha yuko Korea ya ruguru na Korea y'Epfo n'ubu bigifatwa nk'ibikiri mu ntambara. Leta ya Korea y'Epfo yavuze yuko ikirihweza ivyo umukuru w'igihugu yavuze, ariko yongera ko yuko imyimenyerezo y'uno mwaka iriko iraba nk'uko vyari bitegekanijwe. Korea ya ruguru yo ntaco irabivugako. Chancellor. Urakoze cyane Prime. Dutangura amakuru yacu ku buryo burambuye. Mu Rwanda hagiye haraboneka ibimenyesha amakuru mbere n'inzego za leta byerekana abantu baba bafashwe bagirizwe bitandukanye. Hariko haravuga impaka nyinshi kubijanye nuko kuberekana ku mugaragaro byo byemewe canke bitemewe n'amategeko. Mu kurondera gutahura neza ica amategeko abivuga ko mu kanya gaheze navuganye na Maître Ibambe Jean Paul umunyamategeko akorera mu Rwanda, akaba kandi ari numwe mu bunganira amamenyesha makuru mu masentare. Ntangura ndamubaza ica amategeko abivuga ko. Amategeko mu Rwanda wenda umuntu ahereye ku itegeko nshinga ari naryo tegeko rihatse ayandi mu ngingo yaryo ya 29 harimo ko buri muntu afite uburenganzira ku butabera buboneye, burimo uburenganzira bwo gufatwa nk'umwere kugeza igihe urukiko rubifitiye ububasha rumuhamije icyaha. Mu by'ukuri wenda kwerekana abantu no gutangaza ko wenda umuntu runaka yafashwe bakamwereka itangazamakuru, nta ngingo yihariye ibibuza dufite mu mategeko, kimwe nuko n'ubundi nta nihari ivuga ngo bishobora gukorwa muri ubu buryo. Ni wavuga ngo ni ibintu biri mu migirire cyangwa se practice. Ariko ku bijyanye n'itangazamakuru ho navuga ko hari umwihariko, kuko mu Rwanda tugira ukwigenzura kw'itangazamakuru. Ubwo rero mwuko kwigenzura ko abanyamakuru bo bakoze amahame agenga umwuga wabo, ubwo rero hari icyo ayo mahame avuga ku bijyanye no gufata nk'umwere ukurikiranyweho icyaha, aho abanyamakuru baba babujijwe gutangaza amazina, imyirondoro, aho baherereye, wenda kuvuga ngo ni uwo mu idini runaka, ni ubwoko bunaka. Amahame agenga umwuga w'itangazamakuru arabibuza, anababuza gufata amashusho n'amavideo yabo. Baramuka babikoze, amahame agenga umwuga w'itangazamakuru agategeka ko baba bagomba gukurikirana urwo rubanza kuzageza igihe bazabasha gutangariza icyemezo cya nyuma, kuko iyo bamwerekanye akenshi biba bifite icyo bibangamira ku burenganzira bwo gufatwa nk'umwere, kuko hari abantu bajya nko ngo yarabikoze kandi abagikekwa. None no kuvuga rero ko ababikora baba bakoze ibiteye kubiri n'amategeko. Ku bijyanye wenda n'umwuga nk'abanyamakuru, byo rwose abanyamakuru babikoze bakabitangaza mu bitangazamakuru byabo baba babinyuranyije icyambere n'amahame agenga umwuga w'itangazamakuru, wavuga ko rwose uburenganzira bw'aba muntu buba bwahonyowe. None RIB hisunzwe amategeko yo irarekuriwe guhamagara abamenyesha amakuru kugira ngo ibereke abantu yafashe bambaye amapingu kandi gushika ico gihe atacaha kiba kirabagira? Ni ukuvuga ngo RIB nta hantu dufite itegeko ribibuza ngo wibikora, cyakoze mu rwego rwo kubahiriza rya hame riri mu itegeko nshinga
ari uyigira inama cyangwa se ari icyo umuntu yasaba ko batajya babikora. Banabikoze n'imvugo bakoresha bakwiye kuyikoresha mu buryo bwumvikana ko ukekwaho icyaha kabone nubwo hazabaho n'igihe cyo kumushinja, ariko burya n'umushinjacyaha uri gushinja umuntu mu rukiko agomba kumushinja yubahiriza uburenganzira wa muntu afite bwo gufatwa nk'umwere abakiri ukekwaho. Ikindi cya kabiri wavuga ngo bitereye ikibazo kumwereka itangazamakuru, ntabwo wavuga ngo ni urubanza, ntabwo barimo araburana par contre wenda urwego ruri kumwerekana rurimo aravuga ibintu ibyo wenda rwavonye mu maperereza barimo arabivugaho, wenda yakagira uburenganzira bwo kugira icyo yisobanura kuri cya kintu kandi nabwo n'uburenganzira bwe, ariko ubwo itangazamakuru rijyana uruhande rumwe ry'ibyo yatangajweho n'uruhande rwamufasha cyangwa se ruri kumukurikirana, birangira bibaye nk'aho rubanda iciriye umuntu urubanza, nyamara mu by'ukuri ntibumvishe ku ruhande rwe icyo nawe abivugaho ku byo barimo baramuvugaho. Dufite ingero nyinshi cyane z'aho abantu berekwa itangazamakuru ko bafatiwe muri ibi n'ibi bakekwaho ibi n'ibi, ariko baburana ugasanga babaye abere. None ubona hakwiye gukorwa iki? Icya mbere wenda ku rwego rw'amategeko dukwiye kwicara tugashyiraho amategeko abiha umurongo mu buryo butomoye, kuvuga ngo ibi biremewe ibi ntibyemewe. Icya kabiri navuga ngo kurushaho kumva ikikwiye gukorwa ni ikihe. Ngewe nzi ingero nyinshi z'abantu bagiye batera intambwe bakarega inzego wenda zagiye zihonyora ubwo burenganzira, cyangwa se bakarega igitangazamakuru kuko igitangazamakuru cyabitangaje kandi ibitangazamakuru bigatsindwa. Ngewe nagira nk'inama nk'itangazamakuru ko bajya bigengesera ntibatangaza imyirondoro n'amazina n'amasano abantu baba bakekwaho ibyaha batangajwe batawe muri yombi. N'igihe babitangaje bakagerageza kuzakurikirana byibura bakazatangaza icyemezo cya nyuma kuri icyo kibazo uwo muntu akurikiranweho. Tuve mu Rwanda tuje muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho abantu bamaze guhitanwa n'ikiza ca Ebola cadutse bamaze kurenga 2300, bituma kibikiza ca Ebola kimaze guhitana abantu benshi kuruta ibindi byose vyigeze kwaduka muri ico gihugu. Abantu barenga 2900 nibo bamaze kwemezwa ko banduye kuva ico kiza gitamwe mu kwezi kwa gatanu. Ni inkuru ya Thomas Mukwana mwumva mwijwe rya Latifa Mutesi. Imibare mishya yatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko ubwoko bushya bwa virusi ya Ebola budakunze kubaho bwa bundi buryo bumaze kwica abantu 2325 mu bantu 4945 bari bamaze kwandura kugeza ku itariki ya 15 ukwezi kwa munani y'umwaka. Ibi bivuze ko hafi 47% by'abanduye bamaze gupfa, mu gihe abantu 1040 bamaze gukira nyuma yo guhabwa ubufasha bwo kwa muganga no kuvurwa ibimenyetso by'iyi ndwara. Kugeza ubu nta rukingo cyangwa umuti byemewe kuvura cyangwa gukumira ubwoko bwa Ebola bundi buryo. Icyakora igeragezwa ku barwayi ry'inkingo zishobora kwemezwa ryatangiye mu kwezi gushize. Abashinzwe ubuzima bari kandi gukoresha urukingo rwa Elvebo rwe rwarakorewe kurwanya ubwoko bwa Ebola bwa Zaire, nyuma y'uko ubushakashatsi bugaragaje ko rushobora gufasha kurinda abantu ubwoko bushya bushamikiyeho. Iki cyorezo kimaze gukwirakwira byihuse mu ntara 6 cyane cyane mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Umubare w'uturere tw'ubuzima iki cyorezo cyagezemo wariyongereye uva kuri duke cyane wari uriho mu kwezi kwa gatanu ugera kuri 55. Mu ntangiriro Ebola yari yaribasiye cyane Ituri na Kivu ya ruguru, ariko babanduye bamaze kugaragara no muri Kivu y'epfo ho Uele, Chopo ndetse naho iherutse kugaragara muri Ba Uele. Intara ya Ituri niyo ikomeje kwibasirwa cyane n'iki kiza kuko ifite 84.8% by'abamaze kwandura bose ndetse na 88.1% by'abanduye bashya. Kuri ubu abarwayi 730 bari kwitabwaho mu byumba by'akato no mu bigo byihariye byakira abarwaye Ebola. Iki cyorezo cya Ebola kimaze kurenga ku mibare y'icyabaye hagati y'umwaka wa 2018 n'uwa 2020, cyamaze amezi 23 kikica abantu 2299 mu bantu 3481 bari baranduye. Umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye gita ku buzima OMS Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus yagaragaje impungenge zikomeye ku muvuduko iki cyorezo kiri kwandurira, hagira ati iki cyorezo cya Ebola cyamaze kuba icya kabiri gikomeye cyane kurusha ibindi mu mateka, kiri gukwira vuba cyane kurusha ikindi kiza cya Ebola icyo ari cyo cyose cyabayeho mbere. Niba gikomeje kuri uyu muvuduko gishobora kurenga icyorezo cya Ebola cyabaye muri Afurika y'Uburengerazuba hagati y'umwaka wa 2014 na 2016. Tuve muri Republika ya Demokarasi ya Kongo tuje muri Zambia, aho umwe mu bakandida batavuga rumwe n'ubutegetsi mu matora yo muri Zambia yahakanye yivuye inyuma ibyo leta imwagiriza, avuga ko
aho leta yavuga ko afitaniye isano n'umugambi wo gutera igihugu hakoreshejwe ibigwanisho. Yanavuze ingene abajejwe umutekano binjiye ku nguvu mu rugo rwiwe. Ni inkuru ya Dindigaba John Abuyoya mu ijwi rya Jean Claude Mwambutsa. Umukandida ku ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi mu matora yo kuwa kane muri Zambia, Brian Mundubile, yamaganye icyo yise ibihimbano by'ubutegetsi bwavuze ko yari mu bikorwa by'umutwe witwaje intwaro ahafatiwe n'intwaro ziremereye. Yabwiye BBC ko abashinzwe umutekano bari bateguye umugambi wo kumwica mu gitero cyagabwiwe, bakamurasaho ndetse bakanakomeretsa uwahoze ari umuminisitiri. Yashimangiye ko nta ntwaro cyangwa se abanyamahanga bari iwe kandi ko yarekuwe ntacyo ashinjwe. Guverinoma yo ikomeje kuvuga ko abantu 11 batawe muri yombi kandi ko amaperereza akomeje. Aya akaba namuhuza n'ahabereye ibikorwa bivugwa. Kuri ubu Perezida Hakainde Hichilema niwe uyoboye n'amajwi 62% amaze gutangazwa mu duce twitora 161 kuri 226. Tukiri muri Zambia nyene, leta ya Tanzania yahakanye ibirego bivuga ko yivanze mu matora yo muri Zambia biciye ku bantu bivuga ko yarungitse kugira abayatobe. Ivyo birego vyashikirijwe na Mundubile asaba abatanzania kuva muri ico gihugu kuko bivanga muri politiki ya Tanzania. Umuvugizi wa leta ya Tanzania Gerson Msigwa yasubiriye gushimangira ko leta ya Tanzania yubahiriza amategeko n'ubutegetsi bw'ibindi bihugu. Tumeshangazwa na hizi tuhuma ambazo kimsingi hazina ukweli wowote. Twaratangaye twumvise ivyavuzwe, ibintu bitagira ukuri na gato. Twatangajwe n'ibintu bivugwa atacemeza na kimwe kibishigikiye. Ariko aho twumviye ivyo humwe mu bitoza Brian Mundubile yavuze, nubwo atakuri kurimwo, twaciye tubibwira uhagarariye igihugu cacu muri Zambia avugane na leta y'ico gihugu barondera inyishu ico wacatumye havugwa ibintu nk'ibyo bikomeye atakuri na kumwe kurimo. Rero turarindiriye ko leta ya Zambia iduha inyishu. Ariko hagati aho twashaka kumenyesha abatanzania n'amakungu ko Tanzania ata kintu nk'ico yakoze. Nta muntu yigeze irungika ngo agende kwivanga canke gutoa amatora yo muri Zambia. Tanzania co kimwe n'ibindi bihugu byo muri SADC turafise indorerezi zagiye gukurikirana amatora mu rwego rwa SADC hisunzwe amategeko agenga kuba indorerezi z'amatora muri Zambia. Rero nitwamara kuronka inyishu duhawe na leta ya Zambia tuzomenya ukuri ku vyabaye. Ariko ivyavuzwe nta shingiro na ritoya bifise. Ibyo bintu ntavyo twakoze kandi ntibiri mu mico ya Tanzania kwivanga mu matora y'ibindi bihugu. Nta kibazo na kimwe kihari mu migenderanire ya Tanzania na Zambia. Ni naco gituma twatangaye cyane. Ariko ndavyumva ni mu bihe by'amatora. Ariko uko biri kose, kubera ari kibazo hagati y'ibihugu bibiri, twahisemo guca mu nzira za diplomasi kugira dusobanukirwe neza ivyabaye. Ariko ivyavuzwe nta shingiro bifise na gato. Igihugu cacu nta bintu nk'ivyo kijamwo. Imigenderanire hagati ya Tanzania na Zambia ni myiza. Ni igihugu c'ababanyi, c'incuti, c'abagenzi, ibyo murabizi mwese. Ariko ko ibyo vyashitse, reka turindire inzira bisanzwe bicamwo, hanyuma inyishu nizaboneka tuzozibabwira. Tutakapokuwa zimefanyika basi majibu yatatoka, tutayasema. Mu gushaka kumenya uko abarundi n'abanyarwanda baba muri Zambia bamerewe, mu kanya gaheze nayaze no munyarwanda aba ku mugwa mukuru Rusaka, ntangura namubaza uko icuka cifashe mu gihe harindiriwe kumenyekana ivyavuye mu matora. Yego, umwuka urebye muri make wifashe neza nk'uko bisanzwe. Yego, n'usibye ko bamwe na bamwe bafite akantu k'ubwoba yuko hashobora kuba nk'imyigaragambyo bitewe nk'uko mu bihugu by'abaturanyi byabaye nka Mozambique cyangwa Tanzania. Ariko kino gihugu mu bisanzwe bakunda gutora neza bikarangira mu mahoro. Ibijanye n'amatora vyoba hari ingaruka byabagize ko nk'abanyamahanga bari muri ico gihugu? Oya, nta ngorane yabaye, ibikorwa byose turimo turabikora nta kibazo. Mu gihe c'amatora hari aho usanga hari abitoza bagaruka ku kibazo runaka nk'ic'abanyamahanga, ngaho muri hari cigezwe kivugwa? Oya, ntabwo mu biyamamaje bose nta wigeze avuga ku byerekeranye no kwirukana abanyamahanga, nta wabivuze. Ubu naho amatora ariko aravugwa, abambere bakavuga ko hari
abantu bo mu bihugu bitandukanye barungitswe konona ayo matora mwebwe ntaco barabavuga ko canke muravye mu kibana ingene babaraba nta ngaruka mubona bizogira oya urebye yuko abantu nyene baba bafite akantu k'ubwoba uko kuvuga ati wenda hashobora kuza ibisambo bakatwinjirira mu mashopu bakaba batwiba ariko kubyerekeranye n'umutekano wundi nta kibazo gihari. Reka dufata akaruhuko gatoyi tuce tugaruka mu kanya. BBC Gahuzamuryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro byayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu no kuri computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuzamuryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa bazamuganga ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuzamuryango ariko bbcgahuza.com urondera hari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Teramana n'ibiganiro bya BBC Gahuzamuryango kuri podcast. Intumwa ya Perezida Trump mu karere k'ubuseruko bwo hagati Jared Kushner yabonanye n'umushikiranganje wa mbere wa Israel Benjamin Netanyahu. Ivyo bibaye nyuma y'ibiganiro bidasanzwe yagiranye jo n'indongozi za Hamas. Ivyo biganiro biri mu twigoro twa diplomasi two guteza imbere umugambi ushigikiwe na Amerika wo gutorera umuti kibazo ca Gaza nyuma yaho Israel yamirije umugambi wo kwaka ibigwanisho Hamas uwo muhari wari wemeye. Ni inkuru ya Yorande Gnell mwumva mwijwi rya Juvantine Muragije Maria. Inama y'amahoro iyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika irashaka kugaragaza ko gahunda y'amahoro ya Perezida Trump kuri Gaza ishobora gukomeza gushyirwa mu bikorwa nubwo Netanyahu yanze ku buryo budasubirwaho inzira nshya yateganyijwe yo kugera ku mahoro. Hamas yemeye gushyira intwaro hasi mu gihe ingabo za Israel zakwemera kuva muri Gaza. Israel nayo yashimangiye ko Hamas igomba kubanza kwamburwa burundu intwaro mbere y'uko ingabo za Israel ziva muri Gaza. Jared Kushner mu biganiro bye biheruka yifatanyije n'abandi bahagarara inama y'amahoro ku rwego rwo hejuru. Icyakora kotsa Netanyahu igitutu kugira ngo ahindure umwanzuro we birasa nibiza ari urugamba rukomeye kuko muri iyi minsi agaragaza ko yiteguye kurushaho kutumvira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu basanzwe ari inshuti magara. Ibi birimo kuba mu gihe ishyaka rye riri kugorwa n'ibipimo by'amatora mbere y'amatora rusange yo muri Israel ateganyijwe mu kwezi kwa 10 uyu mwaka. Bamwe mu bagize ihuriro ry'amashyaka ayobora igihugu basaba ingamba zikomeye kurushaho muri Gaza. Minisitiri w'umutekano wa Israel we arasaba ko buri joro hakwicwa abanyegaza bari hagati ya 30 na 40 hagamijwe kubatsemba burundu. Turi saha 1:52 ku masaha ya Nairobi ni saa 12:52 ku masaha y'i Kigali mu Rwanda n'Igitega mu Burundi. N'umwanya wo kumva umuzo babiri mu runana gwejo. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kabiri twabateguriye kugira ngo bashe gutsinda umuntu nk'uwo birasaba imbaraga nyinshi cyane. Urabyumva mwana w'umukobwa we, mbese n'amafaranga bikajyana. Niko zanayo nagutumye tuyamurikira abakurambere. Ariko rero mubyeyi mubanze munsabira imbabazi, urebye narashakishije ariko nazanye igice. Ubwo ntibuyumvira kandi niko sinkubwira ko wagenewe imbaraga wa mukobwa we. Niko ni saa 12:45 kuri BBC. Ubu naho tuje mu makuru y'inkino twateguriwe na Yves Bucana. Imikino kuri BBC Gahuzamuryango. Abashuje mwese bakunze imikino kuri BBC. Mpere mu Rwanda mu mukino wa basketball, ikipe ya Patriots yageze ku mukino wa nyuma yo gutsinda Reg Basketball Club amanota 89 kuri 88 mu mukino wa gatanu mu mikino yo kumara impaka. Amakipe yombi yari afite insinzi 2-2, naho APR Basketball yageze ku mukino wa nyuma itsinze RSSB Tigers imikino 3-2.
aho mu mukino wa nyuma wa gatanu yayitsinze amanota 105 kuri 78. Ahandi mu Rwanda mu mupira w'amaguru, ikipe y'umujyi wa Kigali yarizwi nka AS Kigali yahinduye izina ifatira rya Kigali Football Club. Si ubwa mbere iyi kipe ihindura izina kuko yatangiye yitwa Les Citadins. Tujye mu Bwongereza, Arsenal yaraye yisengereye Manchester City mu mukino w'igikombe cya Community Shield, iyekubita itayibabariye ibitego 3 ku mwuka. Benjamin niyo kwizerwa. Ndagushimiye cyane Yves. City yobowe n'umutoza mushya Enzo Maresca yarayihuye n'uruva gusenya. Arsenal isa niyarangije akazi mu gice cya mbere, itsinda ibitego 2 byinjijwe na Calafiori ku munota wa mbere gusa w'umukino, ndetse na Kai Havertz ku munota wa 28 mbere y'igitego cya gatatu cyinjijwe na Martin Odegaard ku munota wa 48 w'umukino. Enzo Maresca niwe mutoza wa mbere wa Manchester City ukubiswe ibitego byinshi ku mukino we wa mbere mu myaka myinshi ishize, nyuma ya Harry Newberg nawe watsinzwe umukino we wa mbere ibitego 4-1 n'ubundi abitsinzwe na Arsenal mu mwaka w'1996. Bamwe mu basesenguzi mu Bwongereza bavuga ko Arsenal ifite amahirwe menshi yo kwisubiza igikombe cya shampiyona. Ariko Pete Nevin wakiniye ikipe ya Everton aravuga ko Liverpool nayo ishobora kugaruka ikaba ikipe ikomeye cyane, kandi ko Man City nayo nta wayikura ku rutonde na gato kubera umukino umwe gusa itsinzwe. Akavuga ko umwaka ushize yari ikomeye cyane kandi ko n'ibindi bintu byiza bishobora kwiyongeramo. Gusa agaruka kuri Arsenal akagira ati, urabona kuko atari ukwiyubaka kwa amezi 6 gusa, ahubwo n'ukwiyubaka kw'imyaka 6, kandi bagenda biyubaka buri mwaka. Ubu rero bameze neza cyane kurenza uko bari bameze umwaka ushize. Ntago kandi nabakura mu makipe ahabwa amahirwe mu gikombe cya Champions League kuko bafite abakinnyi benshi n'abasimbura bahagije mu myanya yose. Yves, urakoze cyane Benjamin. Amakipe menshi akomeye mu Bwongereza mu mpera z'iki cyumweru yarangije imyiteguro ya shampiyona. Kuwa gatandatu Morgan Rogers yatsinze igitego mu mukino Chelsea yatsinzemo Real Sociedad ibitego 3-1 mu mukino wa nyuma wa gicuti wo kwitegura umwaka w'imikino wabereye ku kibuga cya Stamford Bridge. Uyu mukinnyi ubu niwe ufite agahigo kuwaguzwe menshi mu mateka ya Chelsea kuko yaguzwe amapaundi miliyoni 117 avuye mu ikipe ya Aston Villa. Gusa umukinnyi mugenzi we Enzo Fernandez winjiye asimbuye yagiye avugirizwa induru n'ibice bimwe by'abafana mu gihe Chelsea yiteguye kugumana uyu mukinnyi wo hagati nyuma y'uko nta kipe n'imwe yigeze igaragaza kwifuza kumugura amapaundi miliyoni 120 Chelsea imwifuzamo mbere y'uko isoko ry'igura n'igurisha rifunga. Ni mu gihe ikipe ya Manchester United yarangije nabi cyane imikino yayo yo kwitegura shampiyona nyuma yo gukubitwa ibitego 4-2 na AC Milan. Ubu itozwa na Ruben Amorim wirukanywe na Manchester United. Ku rundi ruhande ariko myugariro wa Manchester United Harry Maguire yavuze ko yifuza ko Marcus Rashford aguma muri United kuko ngo ashobora kubafasha byinshi. Rashford yakinnye umukino we wa mbere muri United kuva mu kwezi kwa 12 2024 ubwo yinjiraga asimbuye. Soreze ku ikipe ya Leicester City, banyirayo abanya-Thailand barashaka kuyigurisha ku giciro kiri hejuru ya miliyoni 200 z'amapaundi. Ni nyuma y'imyaka 16 bayifite. Banki y'ishoramari y'abanyamerika Citigroup yateguye umushinga bise Project Lineup ugamije kugurisha Leicester City, ikipe yayo y'abagore, stade ya King Power, ikibuga cy'imyitozo cya Seagrove ndetse n'ikipe yabo ya Louvain yo mu Bubiligi. Ayo niyo makuru y'imikino nabateguriye. Gendi Yves Bucyana. Imikino y'ubwoko bwose, imikino ya mu mihingo yose. BBC gahuza miryango kuri Humuriza mu Burundi ni kuri FM 99.6. Amakuru y'inkino ni yatugejeje ku mpera y'amakuru yacu kuri no wa mbere genekerezo rya 17 ukwezi k'umunani mwaka wa 2026. Ariko mwumvise ko mu Rwanda amategeko avuga iki ku mugaragaro ku bantu baba bafashwe mu gihe baba bacike kwa gusa ko baba bakoze ivyaha. Mu gihe muri Zambia irindira ivyavuye mu matora, umukandida w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi yahakanye ivyo leta imwagiriza
ko yagiye mu mugambi wo gutera igihugu hakoreshejwe ibigwanisho. Nayo sentare nahinyuzwa leta zunze ubumwe za Amerika ku nshuro ya kabiri yanse bisabwa na Perezida Trump ko yokumviriza urubanza yunguruje ku ngingo yahaye ukuri Jean Carroll. Nayo mu makungu intumwa ya Perezida Trump yabonanye n'umushikiranganje wa mbere wa Israel ariko nta ntambwe yatewe ku mahoro muri Gaza. Amwumvise kandi ko ubwato butwara imizigo bivugwa ko bwafashwe mu mazi avuye ku nkengera za Somalia. Aya makuru yarahagaririwe na Anne Marie we mwiza, mu buhinga bw'ivyuma yari David Nzao, Abimana Chancel nkabanda bashimiye.